Joder, egin dut arda bat, askatzea. Pero... Bueno, el patriarca. ¡Ay, el papa! ¡Ay! Una perdiz de papel ahora. Eneko. No. Eso no. Casi triunfas a la llegada, Peña. No pie. Ondo teraz. Wow. Un flan. Azkenean brebeta ez da zaila. Nunca se iba. Donde Zazpi, ni uste un salto egin barzuela. Itxo, akabo. Hasi aurretik akabo. el tío era gutxiena. Salto egiten da. C'était un parking. Ikasi do, koiarea kontra egiten bado, ikasi hori ikasi do. Aita indio bializ, eta gaur niri bializ. Hori kentzeko, koordina jarri, eta zera botatzen badu. Orduan ikasen dut, tías, que me muero, que me pasar. Vale, difícil. No pie. Ya, lasai ikusten. Lasai. Etxean noten da, saltaken dio honeño. Bai, igual, pentsatu da hor portan egonda, eta zaunta.
Pas bouger. Nos pieds. Couché. Pas bouger. Se bestean bera egingo dute. Lehenekin dute berdin. Defenz dimetra, una konduktorena, eta bestea. Nik hor neuken beldurre, ja behin ikusita, ez zela etorriko nire ondoan. Beti duten da... Egin doa azkeniko ebaztetan. Ja noikin. Ikusi oraindik, Nos pieds. Bon, d'accord. Et la maman, c'est des personnes, ça devait être... Mais la maman, le papa, c'est... Couché. Pas bouger. Nos pieds. Couché. Pas bouger. Une attaque. Ah oui, c'était pour ça. J'avoue, quand j'ai vu la photo. D'ailleurs, on voit pas trop. Eta orduan, ateratzen da kontua, igual ez. Coge el cuello. Enlève le couple, la veste. Enlève ta veste.
Hori, sartu denean,